Assalamu alaikum. Zará niki tarabir nomásor fore hóbor fúnibolla bóliyóre entezar gorí táikkon, onorálla bicí kúcir hóbor asé aziya. Ziyán niki Amerikar ohonkar earkraf asé, Amerikaye beman ókkol tíya goráibolla, uçálama goríbolla bóliyóre ziyán niki earkraf ókkol ainníl, e earkraf hín Iranor hañsá hañsá accíl, toi Iranor bóiye híntu tará lari félaiyé. Lariyóre tará India mohásagoror mazé loizaiyóre tíya goráiye. Tóile héçe beman hínottú, earkraf hínor mazé, bemanor mazé tel dede obostár mazé 650 kilomitar dure. Tóile Irane siris asé mizail ókkol mariyóre, duwá duiyánor mazé mariyóre, mani ki gorí félaiyé, mani fúçai diyé. Tóile yíanor mazé bicí hótahóti ókkol óiye, tóile Amerika iín dekíyóre taajub ói giyói. Kibábe cómbob Irane 650 kilomitar eddúr dure kibábe target hit gorí faijjé? Héen hoiyóre asé, Amerika asé, ki ói giyói, mani taajub ói giyói. Tóile Irane híyanor facáfaci aziya Bahrainor mazé yó bicí maijjé. Tóile kiyólla maijjé héen hoddé óile Bahrain hoddé yíane híyanor modde Amerikar hedkuatar, tará asé 37cán Amerikar gáñthire mani kontrol goittó de híndilla ekkán zaga, tóile híyanor hedkuataror mazé maijjé, mariyóre asé híyano uçai di félaiyé. Tóile bibinno zagar mazé cuni cuniyóre tará maijjé, ar Arob Amirat, tarfore asé Saudi Arob, tarfore Dubai, iínor mazé yó bicí maijjé. Tóile Dubair mazé yó asé, aijja ekkán zagar mazé Amerikar ekkán gáñthir modde maijjé. Tóile tará THAAD ókkol ziín niki ear difens sistem asé, difens sistem híinoré ekdóm uçai di félaiyé. Tóile Arob Amirator mazé ze honó ze hámla goittó óile Bahrainor modde ar honó jinis golile, mizail, beman, ze honó jinis dhukile tará ar hoói no faribó, tarár ziín niki radar sistem ókkol asé, ear sistem ókkol asé, ear difens sistem, iín beggúnoré céc gorí diyé. Arob Amirat bála gorí mair hónor baade, zibá Dubai hoó ibá eriya, tóile tará de asé aijja Iran loiyóre de asé, tará boitók boibolla bóliyóre, tará dhil goríbolla bóliyóre de asé, prostab diyé hoiyé de, hóbor mutabek ó zana giyé. Toi entú Irane marer, entú de asé, zibá niki Hizbullah hoó, Hizbullah ye aijja prosur de asé, mani mizail ókkol cúitte hoódde, sinis mizail ókkol de asé, Tel Abibor mazé maijjé hoódde de asé, hóbor mutabek zana giyé. Tóile Israilor mazé zoruri obosta zari goijjé de, manúic sorkaror onumoti sára zeén niki baár kure gúrafira nogoré, tará bánkaror mazé zeén táke, héen gorí de asé zoruri obosta zari goijjé. Toi tará aró, ziín niki Hizbullah asé, Hizbullah ye Israilor ziín niki morkaba de asé, théng ókkol asé, sóuwan théngoré de asé, aijja uçai diyé hoódde, e hóbor mutabek zana giyé. Tóile Amerikaye zuddó yián goijjé de yíanor modde Amerikar senet ókkol, Amerikar jeneral ókkol beggúne naraz accíl. Tóile Amerikaye 3 dinor de asé meddal loiyóre zuddó yián goijjíl. Tará de asé Ayatollah Khamenei, yáto dhoóñr dhoóñr zedún lidar asé, híinoré céc gorí diyé, 3 dinor modde larái biroti gorí félaibó buli hoiyóre, mani accas, mani acá dil. Tóile ehón zettón Irane de asé, añára de asé, honó sutti nái, honó dheil nái, larái ebábe solibó de, tará cúru goijjé, añára céc goijjum, héen zettón hoiyé de asé, larái solat tákibo de zettón hoiyé. Tóile ehón Amerikar mazé ehón tulfat cúru óiye. Tóile tará héçe de asé senetor mazé, tará de asé, mani aththá loi dodde, olo dodde mazé de asé kelam óile tará de asé senet ókkole, tará de asé Amerikar sombonde Donald Trumpor sombonde búra búri de asé ham ókkol gorér. Tóile tar kómota hári loibolla buliyóre ham ókkol gorér. Ehón Amerikar Donald Trump bicí safot fori giyé buliyóre hóbor mutabek zana giyé. Tóile Irane aijja aró ekkán ham goijjé, ziyán niki Turusko asé, Turki, Turkir mazé etodin foijjonto honó hámla nogoijjíl, aijja Turkir mazé uggúa mizail maijjé. Tóile mizail híbaré de asé intasep gorí félaiyé. Tóile aijja zibá niki Turkir de asé foren ministar asé, tóile híbaye de asé Iran loiyóre de asé zugazug goijjé. Tóile endilla obosta ar nofan, larái cóñço gorá foredde náki dhoóñr gorá foredde, héen hoiyóre de asé fusár goijjé. Tóile tará endilla obosta nofan, héen hoiyóre de asé Turkiye de asé Iranoré de asé hotá yián hoiyé. Tóile mor añár kiyal óiye de, mor motafeke, yián honó hóbor motafek no, mor kiyal óiye de, jinis yián goijjé de, mani Arob doular mazé ziín niki 37cán zagar mazé Amerikar gáñthir mazé zettón hámla goijjé, toi Turuskor mazé yó gáñthi asé, Amerikar gáñthi, kintu Amerikar gáñthi no, híin de netur gáñthi. Tóile Amerikar de asé fottikkán zagar mazé tará hámla goijjé, toi honó de asé Arob doulaye de asé, añára beggúnore hámla goijjé, Turkire ki hámla nogorér, héen hoiyóre zonogone hoibó buli, dec bidece hoibó buliyóre, tóile híanottú basibólla buliyóre maijjé buli mottú mone hoór, tará de asé frendli de asé ki nam buli, tará dinizone zone mocuwara goríyóre maijjé, hé mottú hé kiyal ór, tóile de asé jinis ibáre kintu intasep gorí félaiyé. Toi ehón Israilor mazé yó aijja bicí hámla ókkol gorónor zoriya bicí zaga ókkolor modde, ziín niki Tel Aviv asé, tarfor iínor modde bicí zaga ókkolor mazé mani tará hit goijjé, bicí zaga dóngco gorí félaiyé. Tará ekdóm Folostinor moto gorí felaiyé zaga híinoré. Tóile de asé ehón sára biccóye báfer, ehón telor dam de asé 100 gún barí giyói, tel de asé dhabol ói giyói, ehón ges, Iurópor mazé ges nofar, telor dam de asé dhabol barí giyói. Endilla zudi hodin táke dóile ruçor mazé manúic lami zaibói. Tóile ehón duniyaiye báfer, ehón de asé Amerika de asé bicí safot fori giyói. Ehón de asé Amerikar Donald Trumpor kómota hári loibolla buli senetor mazé de asé tar buçabuçi gorór hoódde yián fúna zar. Tóile ehón Amerika de asé hoikká zaibó, dec kul no fán ói giyói. Tóile onoráre ze hóbor hoór, iín óiye de ekdóm fúna hotá, ekdóm karekt hotá. Onorá zudi ehón no faileyó, kessúkkón fore, ek din ba 2 gónta, 4 gónta fore hóbor iín onorá faiban. Onorá eilla eilla sóiyi hóbor faibolla bóliyoré JBR Egoce TV r uzu sók rakón. Ar onorá cenel uá sabskraib goríyoré face tákiyon. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.